Assalamualaikum guys. Metese hutan Gus, guys. Hutan angin iki metese. Lho, angine banter. Oh, gludak apa kae? Oh. Angine banter lur metese. Angine banter yo, gerobake digocahi Mas, ndak kabur. Oh, anginnya banter banget iki. Oh, angin banter. Berhati-hati di jalan, anginnya banter. Nah, ini kain-kain kelobat kelabit. Anginnya kencang banget ini. Kelihatannya ini mau hujannya sudah mau aktif nih. Oh, pohon kelapa yang di sana nih goyang terus. Pohon kelapa nih goyang lur. Kain warungnya yo goyang terus sih. Karo nonton mobil, karo nonton hujan lur. Suasananya adem, penak iki. Oh, hujannya sudah mulai turun. Bisnya lewat, bis dawa lewat, Hasta Putra Metese. Oh, yang punya gerobak dipegangi biar nggak kena angin. Oh, hujan toh. Oh, hujan. Kena hujan ini. Anginnya banter tenan lur, anginnya. Banter banget anginnya. No, yang sebelah selatan itu banter banget tuh. Oh, mumbul. Sambil melihat kendaraan yang lewat nih. Ada mobil, sepeda motor, yang di pohon mangga itu muter-muter daunnya itu. Oh, yang punya bis pariwisata lewat lur dari Astana Giribangun. Anginnya banter banget itu. Oh, ini ada truk lewat. Oh, truknya lewat Bintang Jaya. Oh, mobilnya lewat lagi. Anginnya masih kencang. Nih, mobilnya lewat lagi nih.
Anginnya banter banget. Biup ke mas, dak udanan pite maneman. Ya, jokin dak teles. Ini sudah mulai turun hujan ini. Hujannya deras. Kelihatannya ini berlanjut ini hujannya. Oh, karo nonton motor lewat tuh, motornya lewat tuh. Sepeda motornya juga banyak. Loh, motornya lewat nih. Kijang. Baleno. Avanza lewat iki. Tuh Avanza iki. Muga-muga membawa keberkahan lur, udane lur. Aja nganti nggawa bencana, nggawa keberkahan wae lur. Bismillah, muga-muga TC kanugrahan keberkahan. Angin ini banter ram. Yang di mobil itu plastiknya. Wah, bis laju prima lewat ya.